Te ho, leiset na jang ta so chu. Amaho het jing ding le, ting le kum 150, 150 years, tu Father hi thinsuna le hondohna nei diu ahin. Hijeh chun mipi ho jouse umna mun cheh uva jana nei ten hung ding hitin, phat chu iman pat diu ahitai. Tun keima Pastor Thangsuokhup Changsan hin khangthah te dinga vetsui thei, teng le pi le pu chesa ho het jingna, athah tah nei theina ding, tin le Christa tahsanna dinna uva hatah che theina diuvin, hiche 150 years glorious monument hi Pa le Chapa le Lhagao Theng minin thinsuna kanei tan ahi. Pathen chu loupina chang jing tahen. Amen. Hondohna kanei ute, hondoh jou teng uva ahile, lamkai teni khat joh simdoh uvin tin, keiman taona kin man ding ahi jenge. Athu kisun hi Jubilee Secretary in simdohna anei le kipa um inte. Purana Leikul Kho Sesquicentennial Jubilee, 1871 to 2021. Chulai a hi logo kikoi ahin. Chungmang Pathen phatthei channa, Khochenkal kum 150 lhinna, melchihna le Pathen thangvahna a hiche lungsong hi kitung ahi. Thupi: Pakai chu eikhoto eihoidampa u ahi. Second Samuel bung 22, chang 2 a kona chang 3 chan. Asei a Pastor H. Haolai, MTh. Chulai a hin ahung doh a, he ahung tapon, in presence of kiti jong he, ama hi ga kimu pon, athenso a retired Pastor T.S. Changsan, kho haosa ho, hiche government recognize kibolna a kona bou hin kitahlang pan ahin. Khatna Pu Khaichung Hengna, 1921 to 1947. Nina Pu Tonglet Hengna, 1947 to 1959. Pu Chungdou Hengna, 1960 to 1974. Pu Seikhohao Hengna, 1974 to 2018. Ngana Pu Lhunkhosem Hengna, 2018 to till date, Pi Leikul, November 30, 2021. Pathen koma taona le kapdohna ga mang ute, let us bow down our heads in prayer. Tao ute. Lungset them, khotona dimset ka Pau Pathen. Tuni nangman nikho neipeh uva, hoikeicha u le nao, sah le lhanga um ho jouse kimchet hih jongle, kum 150 lhinna sung muna hung doh a Pakai taona kaman thei jal uvin, koima cha dang nabol thei lou, nangman neibolpeh jiuvin nakoma kipa thu avel in kalhun kit in ahi. Pakai, hiche sung hi nangman gamsung mite ho, teng le khosung mite ho jousen, kapu kapa teu chun hiche Pi Leikul kho hi nasat uva, tahsa mi jal a lhanmol a lim tampi hon jong Pakai, ahahsatnau, atohgimnau jouse phondohna hi athah tah kagel thei nauvin, nangman lungthim pha neipeh uvin tia nakoma katao u ahi. Chuban ka Pathen, tuni phat hin hiche sung hi Hoikeicha kisemna hoi keu hilouvin, nangman lhagaovin. Elhengna, Pi Leikul Inpipu, dahpi hi 10 vei mai nung va pan le phante, chuteng le Jubilee Choir ho jong kigosan um uvin lang. Hiche dahpi 150 vei vohna kichai chai teng ahile, asahna nanei diu ahi. Chujou teng le, tua hin vo pan diu tai, jou teng le. GB LJ Singson and Leikul Haosa. Tua kigosan um le phante. Athumna a na kigo ding, GBL Kuki, Kholjang Haosapu, ama jong kigosan um le phante. Chuteng le Haosa dahchum hon, ijat vei hichu ham, ga kisim peh leu hen. 150 kitoh chet ga um thei na dinga chu, ga kivetsah u hi. GBL Kuki, Kholjang Inpipu dahpi, tua chu hin, chujou teng le Pu Sehen Gamlhou, Changpijang Inpipu, ama hi hung kigo le phante. GBL Kuki, ga chum chai tan, tua Changpijang Inpipu. Chujou le Nangkhojou Haosapu, hung kigo le phante. Sompijang Haosapu jong ahungin, ama jong dah 10 vei chum dingin hung kigo le phante. Chuteng le KIA President jong hung lhung tan. Ama jong touna ga kilo intin. Tua, Sompijang Haosapu na chup chai teng le, Lasang Haosapu, ama chu ga kou kit u ahi. Haosa ho se, masa a kou hin tua Lasang Haosapu, dah chum dingin ga kou ve theina dingin. Pastor, retired Pastor T.S. Changsan jong lang in hen lang. Chuteng le Pastor T.H. Longkim, Pastor H. Haolai, Pastor David T. Khongbung, chulanga hung sa a, ga mun te. Tua hi ageh chan ahitan. Mi 15. Pastor T. Singson jong chulanga dohsan chun phante. Ga pe pe jeng u te thip man da le na. Ging jing le. El hoi. Pastor Thangsing Changsan, Pastor Martin Jairem Hengna, Pastor Henry Thangyo, amaho jong chu chulanga phante. Aban ban in ga chum pe jeng u hite. Pastor Pungsun Changsan, Pastor Teng, Pastor Martin, Jairam Mangna, Man Martin. Tua hi, ajona pen hiding ahitai. Jubilee Choir ho, lasa dingin kigosan, music ho hin, sound ho, kigon tumsan koi utin. Lakoi ho chu na kigo uvin tin, tua hiche da kichup, kichai chai le, lakoi sa na um ding. Jou teng chule, choir ho. Tuhin, lakoi lasa ding ho chu lamkai pu chung en lang, amaho jou jou le Jubilee Choir Pi Leikul Branch KCK, amaho lasa hi ajona pen hiche program kichaina hin tin, chujou teng le Jubilee chadon khomna khang a khun ni jou hitin, cha om ho guntup san um un lang, second session chu hall lama inei pat diu ahi. Lo lamkai pu. Nang hi ga nga jong da hi, nga to jong da kho lo. Din sa diu. Ding jou dem? Na din sot jou dem? Oh, hile. Pau do. Loi nu to. Ko e. Pu Paodo le inneipi nu Pi Ngaineisim, amani jong hung pang dinga neisan nei ve. Teng le ni vang upa pu jong hung jeng teng bo kikou ho ha. Hiche lakoi la hi tua inpi pu hin ana sem ahin, hiche hi tuna hi kichuhna man jong kanei pouvin. Kigoldoh a kisa maimai jeng ahin, athu joh hi. Situinu bang lung bang sa, lui ka gel le. Situinu bang lung bang sa, lui ka gel le. Genthei gilkel ka tho um, gam ha ka ne la ja ka ngai chim, si nei lang nei te. Ang kho la ja ka ngai chim, si nei lang nei um po te. Tong kito in va bang pa te. Jubilee Choir hi amihem jong 150 kana deilhen u ahin, hinla alhing jou tapon. Jongle tuhin Pi Leikul khangthah te a kona hiche Jubilee lapi hi nga jou hitin, hiche kichai hi khatvei session kichaina hung hintin, chesuh hitin, lhanglama khu chadon khomna inei uva, chejou teng chule second session in asut jop pai ding ahitai. Thilsem jousen vahchoi cheh un, chitin lamtin in vahchoi un. Amin kidang leng loupi chu lem un. O nang ka Pakai ka Pathen, na min loupi jing hen. Pastor ho ahin, haosa ho ahin, katouna ding bol don, haosa ho, mi ho sa ho, tuhin, haosa lamkai bol, haosa ho ahin, sa ho ahin, tuhin bol na don sangin, hol sunga, ka don ding le hin tante.